Samuel khatna bung 2. Hana thumna. Huan Hana a thum a, hichiin a chi: Ka lungtang Toupa tungah a kipak mahmah, Toupa ah ka ki pahtawiin a om. Ka melmate tungah ka kam letsakin a om. Na hotdamna a ka kipah mahmah ziakin, Toupa banga siangthou a om kei uh, nang bang mahmah lah a om ngal kei uh. I Pathian bang suangpi himhim leng a om sam kei. Huchitel a kisatheiin thu gen nawn kei unla, na kam ua pan pau uang himhim pawt kei hen. Toupa lah pilna Pathian ahi ngal a, aman thilhihte hoihtakin a buk zel hi. Mi hat thalpeuhte a kitansak a, a kisuite taihatna a gakin a om hi. Niang leh tai a omte nek ding zongin a loh tawm ua, gilkialte kial nawnlou uhi. A chingnu'n ta sagih a nei ta a, ta tampi neinu a bah ta hi. Toupa'n a that a, a hingsak hi. Han ah a paisuksak a, a pi khe tou hi. Toupa'n a zawngsak a, a hausasak a, a hihniam a, a hihsang hi. Leivui apan a zawngte a dingtousak a, ekvu apan khutdohte a domtou hi. Miliante kianga a omsak theih a, thupina laltutphah a tan theihna ding un. Lei kingaknate Toupa a ahi a, aman a tung uah khovel a ngata ngal a. A mi siangthoute khe a kem ding a, mi giloute bel mial lakah daihsakin a om ding uh. Hatna a kuamahin zou lou ding ahi ngal a, Toupa melmate a i tam gawp ding ua, vana pan vanpi ging bangin amaute a dou ding. Toupa'n kawlmongphain vai a hawm ding a, a kumpipa kiangah hatna a pe dia, a thaunilhpa ki a pahtawi ding, a chi hi. Huchiin Rama ah a inn ah Elkana a paita hi. Huchiin naupang in siampu Eli ma ah Toupa na a semta hi. Eli tapate, Eli tapate, Belial tapate ahi ua, Toupa a thei kei uh. Mite laka siampute hihdan ngeina ahihleh, mi'n a kithoihna a hong lat chiang un, sa huan laitakin siampu sikha sathukna sikkhut zum thum nei toh tawiin a hong pai zel hi. Belgong za hiam, belgong nei hiam, bel khaina nei hiam, bel hiam sung a sun suk a, huai sathukna zum in a hon thukkhiak tengteng siampu in a la zel hi. Huchibangin Israel mi huaia hong pai tengteng apan Silo ah ana hihsak zel uhi. Huai banah thau a khul ma un siampu sikha a hong pai a, kithoih mi kiangah, siampu ading haimin ding sa hon pia in, na sa huan min a deih kei, a sial a deih hi, a chi hi. Mi'n a kiangah, a thau pen khul phot unla, huai khut chiangin na hinna in a deih zahzah na la ding, ana chih chiang un, aman, hilou e, tuma a na hon piak pah ding ahi, non piak kei leh thagum in ka la ding, a chi hi. Huchiin Toupa mitmuhin tangvalte khelhna a thupi mahmah a, mite'n lah Toupa kiangah kithoihna lat thil kihhuai in a ngaita uhi. Silo ah Samuel. Himahleh Samuel in bel naupang chikin puan malngat siampu puannak silhin Toupa ma ah na a sem hi. Huailou leng a nu'n puannak tual neu a khuisak a, kum teng kithoihna uh lan dia a pasal toh a hoh chiang un kum tengin a tawisak zel hi. Eli in Elkana leh a zi a vualzawl a, Toupa adia na thillat uh mun luah ding numei suan Toupan hon pia hen, a chi hi. Huchiin a inn uah a paita uhi. Toupan Hana a veh a, nau a pai a, tapa thum leh tanu nih a nei hi. Toupa ma ah naupang Samuel a hong khanglian ta hi. Eli leh a tapate. Eli bel a tek mahmah ta hi. Israel mi tengteng tungah a tapate thilhih tengteng leh kihoupihna biakbuk kongkhak bul a nasem numeite a na kithuahpih zel thute uh a za hi. Huchiin a kiang uah, Bangziaka hichibang thilhih na mai ua? Hiai mi tengteng apan na thilhih dan hoihloute uh ka na za ngal ua. Hichi ding hilou ahi, ka tapate aw, na tanchin uh ka zak a hoihlou lam ngen ahi. Toupa mite na tatlek sak uhi. Mi khat midang tunga a hihkhelh leh Pathian in vai a hawmsak ding hi. Himahleh Toupa tunga mi a khelh leh kuan aman amah adingin a ngetsak ta dia, a chi hi. Huchipipi in leng a pa uh aw a ngaikhe kei ua, Toupan amaute a thah ding ziakin. Naupang Samuel a khanglian deuhdeuh a, Pathian leh mihing deihsak in a om hi. Eli inkuan tungtang genkholhna. Eli kiangah Pathian mipa khat a hong a, a kiangah, Toupan hichiin a chi, Aigupta gam a Pharaoh inn a na om lai un, na pa inkote kiangah ka kilak kei maw? Israel nam tengteng lak apan ka siampu hi dinga, ka maitam a thillan ding, gimlim hal ding leh siampu puannak silh dia amah ka tel ahi kei maw? Na pa inkote kiangah Israel mite halmang thillat teng ka pia ahi kei maw? Bangziakin ahia ka tenna a na lat ding ua ka thupiak, ka kianga kithoihna leh kei a tuam dia thillat pen lei toh sik den a, kei sanga na tapate na zahtak zawk a, noumau na kisukthauna ding ua ka mi Israelte kithoihna a hoih pente na zat uh? Huaiziakin Toupa Israelte Pathian in ken zaw na inkote leh na pa inkote tangtawnin ka ma ah na om ding uh ka na chi ngei hi. Himahleh tuin Toupan na om het kei ding uh, hon zahtak peuhmah ka zahtak dia, hon musit peuhmah ka musit ding, a chi hi. Ngaiin, na bante leh na pa inkote bante ka tankhiak ni a hong tung. Na inn ah tekkun a dam a om kei ding uh. Ka tenna inn ah Pathian in Israel hauhsakna a piak teng ah melma na mu dia, tangtawnin na inn ah tekkun a dam a om kei ding uh. Ka maitam apan ka hihman louh ding na mi pen na mit hihkhamtu leh na lungsim lungkhamsaktu ahi ding. Na inn a hong piang peuhmah a dawnsih zel ding uhi. Hiai na tapate nih Hophni leh Phinehas tunga thiltung ding nang adingin chiamtehna ahi ding. Ni khatin a nih un a si tuaktuak ding uhi. Kei adingin siampu muanhuai ka dingkhesak dia, huaiin ka lungtang leh ka lungsim toh kituakin na a sem ding. Inkuan kiptakin ka lemsak dia, tangtawnin ka thaunilh mi ah a om ding. Huan hichi a hong hi dinga, na inn a om lai tengteng dangka leh tanghou ngenin a kianga a kuan ding ua, tanghou tawmchik bek nek ding ka muh theihna ding un siampu na khat bek hon semsak ve aw, chiin ka hong thum hi, a chi ding uh, a chi hi.